Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Jolana. Welcome to the 2000 Core Czech Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice and review what you've learned. Okay, let's get started. First is nevýznamný, insignificant. Nevýznamný, nevýznamný, insignificant. Nevýznamné množství, insignificant amount. Nevýznamné množství. Známý, famous. Známý, známý. Famous. Známý herec, famous actor. Známý herec. Kýchat, sneeze. Kýchat, kýchat. Sneeze. Žena kýchá. The woman is sneezing. Žena kýchá. Neformální, casual. Neformální, neformální, casual. Neformální oděv, casual clothing. Neformální oděv. Kytara, guitar. Kytara, kytara, guitar. Hrajete na kytaru velmi dobře. You play the guitar very well. Hrajete na kytaru velmi dobře. Dýchat, breathe. Dýchat, dýchat. Breathe. Dýchat zhluboka. Breathe deeply. Dýchat zhluboka. Plivat. Spit. Plivat. Plivat. Spit. Zákaz plivání. No spitting. Zákaz plivání. Zubař. Dentist. Zubař. Zubař. Dentist. Jít k zubaři. See a dentist. Jít k zubaři. Kas. Cavity. Kas. Kas. Cavity. Hluboký kas. Deep cavity. Hluboký kas. Astma. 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 Inhalátor na astma. Asthma inhaler. Inhalátor na astma. Let's review. Respond to the prompts by speaking loud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Czech, then repeat after me, focusing on pronunciation.
Ready? Do you remember how to say insignificant? Nevýznamný. Nevýznamný. And how to say famous? Známý. Známý. What about sneeze? Kýchat. Kýchat. Do you remember how to say casual? Neformální. Neformální. Let's try guitar. Kytara. Kytara. What about breathe? Dýchat. Dýchat. Now let's see if you remember how to say spit. Plivat. Plivat. Another one. What about dentist? Zubař. Zubař. Do you remember how to say cavity? Kas. Kas. And finally, do you remember how to say asthma? Asthma. Asthma. Well done. See you next time. Naschledanou.